Bura hoddé da hottí, e kulti musolmanor zaga taga kiccú, da asé beci issá, Moge kobza goríyore baade badan kéti goijjé, siyolo gira diyé luwar. Thaingariyore semetor badan kéti goijjé. Te yar kulti murar mazé beca beci marer. Honti Themma ti. Themma eçe Rohingya farar hásat. Toi hítara ikká maille tomacá óibo. Ítara híkka maredde háredde. Toi ítara kobza goitte goitte eçe cóoror bútore uddá bonduk loi duñrer cók tók. Toi bout maijjé taijjé de hókumotor darga targa ye fúinno héndilla. Toi hoilé hítara mura híinore beggúnore kobza gorí Hoka Mopara asé, híin loi uddá miliyóre beggúnore kobza gorí, Rohingya farar zobin tobin beggún kobza gorí. Toi ítara target ki, ítara foicá hontí fa, age te, da asé WY no accíl, yián WY besedde, age dahaiti goittó, duda bank dahaiti goittó, ítara oinno oinno kissú dahaiti goittó, gór dahaiti goittó. Toi tara ehón ódode cisi ba gorer, gór dahaiti gorer, bank dahaiti gorer, Mondur mazé cúnar duan dahaiti gorer, ARSA re bazai der, aikká hom mazé teilaro hobir saf, hoddé híbar góror mazé dahaiti gorí, ore Rohingya uggware mari keén keén goijjé. Toi endilla ehón ódode ítara ki gorer? Gór dahaiti gorer. Mane, te zara ikká foto wagaira maitto zor, ar kissú no zor da asé, thait thait gonzi gat di, bura bura beçiyain, zin ore mitinot zora, teri nyum banor, zin goror iriya. Toi furai giyói tottí thaim. Tui ida asé moros ne, mot beggúnottí aibó. O, Allah Rosulor honó dhor nái. Uite sandal, jayes no hoddé Arkanor mazé ya, ite sandal. Tui sandal lani boinno diya. Hom se hom, hom se hom, atikká óilo, hom se hom, atikká óilo, Allaye honó dhahotte huni kiyé dua goillé honó mumene, jonnotot zai fares fan. Kiyá, éilla toddol uidda muidda beçiyain dóre to honó Allah jonnot dibo buli no hoó honó mikká. Hezab goittó hoiyé de yáloti uidda muidda beçiyain dólla jonnotor hotá no hoó. Fóti fóti, dase hezab goró, gira do gare, ijjot baso, porda goró, forodar bútotte ebadot goró, beçaindor kermos goró, jonnot faiba, ín hoiyé de. Toi ere bútore aró kissú asé, kissú hotábattá bout asé. Toi, tur endilla baáttu fitfat, bútore sodorghat, yáttu aró lamatu uore gile halughat. Tui endilla beçi hom az hom zodi koumollai goror buli hoi filo, taile yó kissú ín hoóidde héndilla loiyóre, beçiyain ókkolor ezzon no women peace, women a peace, a peace, ín beggúne zaiyóre zodi honó mikká ikká asós, ikká diyanot asós, Islamor mazé ar zonottú no magon, sirif Allattú magon, yián jayez de. Te ikká diyanot asós hísabe tui zottót hikká mauna beci, hom az hom hikká óile kissú gossé na. Faros de héndilla. Tor tait hóñc asé de inde maincé dekí fele, gunor, tui koumor ham goille gura koum tiyattu gun óibo. Kiyá Islamor mazé jayez nai de. Islamor mazé jayez nai de. Hók no kiyá táite tui ki buzós bole, no kiyá táite hílan beraijja goríyore koumor ham goille e koum faida no faibo de, najayez de. Beraijja goríyore. Ijjotor mazé tore zaga inot goilto no dibo. Ijjotor mazé tore zaga inot goilto no dibo. Ar e samfara samfara gali inor tor e fótara 50 bosóijja, 40 bosóijja, in sar hone tui guri raile, in goribe kengori? Etalla tui uidda muidda goró, thík asé, support for thík asé, gor goi. Añárar honó sual no gore. Jahannamot zaile tui zaibi goi de, añí no zaiyum. Tolla buliyore. Añí kella zaiyum? Hotá óile kula hale, yián hoito saidde. Hom az hom hikká zor de, zor de, só zor goi. Mane, hode, hosor sarar kis, dulawa loi zagói sene, ya, gorot zor dot tot. Torhari hái faribó ken? En hoiyóre uggúa durai de de. Hom se hom tui giya gossá na. Ikká firi roiyé dottot, kissú zodi ere, ore decót mari felar de, kintu zodi hoós, koume boddua faile koume beggúne faibo, tor zoriya. Kiyá koumor nosib háraf, tore ham gorát diyé. To gorot dóile, hikká óile gorí óile kissú, sowab fat dóile beggúne faibo, bála dóile, hikká óile gor. Hikká óile gor, yián faida táibi tuiyó koumo. Zuto